皆さんこんにちは。 Hello MUK で everyone, す。 I'm 今日こ MUK. のチャンネルではライカ Today M on の this どこ channel, にも we ない will ようなアク publish a セサ short リー video を of 3D3D プリン printing, ター a で工 unique 作 Leica するショー accessory. トビデオを公開します。このカメ This ラは camera is 10X2 です。 10X2. 採水根性の This is a スクエア square フォーマッ format トの 30 film 35mm フ film ィルムカ camera メラで made す。 by Zeiss-Ikon. なかな It か is レ a アなカ very メラ rare で camera eBay でも and is 高 being 額取 sold 引が at a され high てます。 price on eBay. このレンズを What ライカ kind M of モノクロー pictures ムに装 can you 着し take たら with ど this んな絵 lens が撮れ attached る to the のでし Leica ょうか。 Mono? レン The ズは lens カー is ド Carl サイ Zeiss ズドナ Sonnar 40mm f2. 40mm F2 です。 If 皆様 everyone が clicks 動 the 画の like いいね button ボタ on ンを this 押していた video, だけ the たら、 project will こ be のプロダク completed. ツが完成します。お願いします。 Please. はい、あ Thank りが you. とう。映像は The 3D セ video ブン is a 画面キャプチャー 3D です。 capture. この図面は以前書い This たものです drawing が、 was written アダプ before, ターの but I 指 will のかかる upgrade 部 the 分 design の of the デザイン part を where the アップグ finger of レ the ードして adapter みます。 rests. The 理由 reason は is レン that ズ the lock 着 part 脱 is 時にロック burdened の when 部 the 分に lens 負 is 担がか attached かるから and です。 detached. After writing 3D キャドを 3D 書き終え CAD, たら send the data to the 3D プリン 3D ターの printer スライ slice スソフトにデータ software. を送ります。素材や設 After 定の確 confirming 認 the をしたら、 materials い and よいよプリ settings, ント it's の time 開 to 始で start す。 printing. ポチッとな。 Go! 1時間53 Wait 1分 hour 待ちます。 50, 3 minutes. 早送りにします。 Fast forward. この 3D プリンターは Zotrax M200P です。 This 3D printer is a Zotrax M200 Plus printer that is strong at outputting ABS materials. ABS 素材の出力に強いプリンターです。 In my work, I use 3 types of ABS materials. 僕の工作では3種類の ABS 素材を使い分けております。 Now that the print is finished, peel the finished product of the platform.「プリントが終了したので、出来上がったものをプラットフォームから剥がします。 Now that the print is finished, peel the finished product of the platform. 剥がしているのはラフトです。ラフトはプリントする部品 It の is 土 the 台と raft な that り is ます。 peeling off. The raft serves as the base for the part to be printed. 縦に伸びているのがサポーターです。工事現場で例えると足 Supporters 場 are の the ような ones も that のです。 extend 空 vertically. 中に It's 伸び like る構造を scaffolding on the 支えるため construction のもので site. す。 It is for supporting structures that extend into the air. M マウントの金属部品を組み込みます。マウントの部分は強度と耐久性を得るため金属の部品を使います。 Incorporates and mount metal parts. The M-mount part uses metal parts for strength and durability. 出来上がったアダプターにレンズを装着します。 Attach the lens to the completed adapter. レンズをライカ M に装着します。 Now attach the lens to the Leica M. どうですか？かっこいいではありませんか？ What do you think? Isn't it cool? 最後に無限円のチェックをします。 Finally, check for infinity. これはコリメーターです。 This is a color measure. Apply it to the lens. 無限円を見ます。 Look into infinity. 少しオーバーインフです。OK で It's す。 a little all-inflated. It's 出 okay. 来上がりをじっくり見てみましょう。 Let's take a closer look at the result. レンズを外します。 Remove the lens. レンズを装着します。 Attach the lens. It fits tightly.
ピントです。 Focus. 絞りです。 Aperture. ピント合わせはライブビューで行います。 Live view is used for このライ focusing. カ M はライカモノクロームタイプ246 This です。 Leica M is a Leica monochrome type 246. モノクローム This 専 Leica 用センサー sensor の is ライカ monochrome only. それでは撮影 Well に出か then, けます。 let's go shooting. 古いノンコートのレンズです。 It is an old lens and is uncoated. この通りコントラストは低いです。 The contrast is so low. ライトルームでエディットします。 Edit in Lightroom. いかがでしょうか。 What do you think? Isn't it cool? 今後もライカ M 向けに 3D プリンターでの工 I 作 will 動画を continue to 作 make ります。 videos of work with 3D printers for Leica. チャンネル登録よろ Please しくお願 subscribe いし to my ます。 channel.